jin itu menghendak kagak sama boleh bisa bertanda. Dan sekalinya haram memaling itu. Artinya memaling itu membagi diri lawan membagi kada mahadat. Ya kalau istilah orang belajar lawan guru puluhan tahun guru mengajarinya. Sekalinya kada heran lagi lawan perguruan. Kada berterima kasih, kada membalas budi, durhaka namanya. Wa umriyalahum, orang itu aku berikan tempo antara dua tempo. Apabila ianya sadar, taubatnya, babuliknya bapak. Tapi apabila ianya kata, kada sadar juga, inna kalimah. Sesungguhnya siksaanku sangat kuat. Di dalam hadis Allah Ta'ala memberikan waktu bagi orang-orang yang berbuat dolim. Apabila sampai waktunya habis, maka tidak bisa orang dolim itu mendapatkan diri dari siksaan Allah. Kalau dahulunya pukul 4 malam bangun, laras kepeduan, lalu berwudu, lalu sembahyang, lalu baca Quran, lalu membaca istighfar hasan basri, lalu membaca dalailul khairat, lalu berdoa lawan Tuhan, hanya sembahyang qobliyah subuh. Hanya harus sembahyang subuh, kemudian lalu bertarekat Syekh Saman Madani, lalu tarekat Aidarusiyah, lalu tarekat Ahmadiyah atau Idrisiyah, lalu pulang zikir At-Tasiyah, lalu sembahyang akan isyraq atau buka, nang wayah ini kada bangun bila orang sudah koma, bertuntung sembahyang subuh ke dapur, mencari makanan minuman, jauhkan panas. Jauh sudah. Kada bisa berterima kasih lawan Tuhan, sasar berundur daripada Allah. Tunggu jar Tuhan. Wa umri lahum inna qayyiman. Kaidara kalau lam yakun atau lam yukulit. Ilmu kada dibari kurang nang berdosa. Rezeki kada berberkat. Arti rezeki nang berberkat itu sama lawan ilmu nang berberkat. Ilmu nang berberkat itu ilmu nang menghampirkan diri kita kepada Allah. Nah, rezeki nang berberkat itu rezeki nang menjadi jambatan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Apabila ngajak berjauh lawan Tuhan, itu namanya bukan berberkat, itu namanya lanjutan. Waspadalah, mengalami dosa nang belum, nang sudah lakukan kada bertobat, lalu bertobat. Cara bertobat sudah selesai dipadokan. Bersih sudah dilajari ulang pakaiannya lawan harum-harum bagus-bagus, yaitu kewajiban ya antaranya kewajiban di hati dan seterusnya. Sudah selesai itu, lalu yang dikhawatirkan yaitu mati kada beriman. Supaya mati beriman, dibacakan kitabnya nang ringkas, isinya hanya satu, yaitu
kada boleh melihat kekurangan orang lain sedikit pun. Wajib kita itu buta dari aib orang lain. Tetapi kalau aib diri sendiri, maka wajib kita baca mata memeriksanya. Orang beraturan bagus, kita jaga bagusnya. Maka itulah menyebab mati beriman. Terutama di rumah tangga dulu. Melihat sesama di rumah tangga ini kebaikan masing-masing. Jangan melihat kekurangan masing-masing. Umpama bamaduk. Nang saikong melihat kebaikan nang saikong melihat yang kebaikan saikong nang berdua ini melihat kebaikan nang saikong ini. Jadi bamaduk itu apabila melihat kebaikannya, kadang melihat kekurangannya, sudah ada tekad gasan mati beriman. Tapi kalau masih melihat keburukan atau madunya, itu tekad mati beriman belum dapat lagi. Lamunnya mati, pas. Ada beriman, tekad, ada beriman. Maka mati itu ujar Nabi di akhir zaman banyak mendadak. Banyak mendadak. Nabi memesan ikam di akhir zaman jangan tapi keluar rumah. Lalu kita hubungkan mati mendadak dengan jangan tapi keluar di rumah. Perintah Nabi. Pertama Nabi mengatakan banyak mati mendadak. Yang kedua jangan keluar rumah. Apa hubungannya? Coba lihat. Adakah orang yang di dalam rumah mendapat kecelakaan dirujuk motor? Yang rajin kecelakaan dirujuk motor, dirujuk sepeda motor, labrak di sepeda, mesti ditangkap. Karena itu luar daripada rumah. Cucuk Nabi mengatakan, maka matinya mana? Mendadak. Nah disinilah kita yang sudah tua-tuaan ini jangan mendidik anak-anak kita. Nang badung bapak. Jangan sampai kita malah dari anak kita mati mendadak di tengah jalan. Kalau anak kita itu belum masanya lagi berakal, sudah naik sepeda. Lalu kuling-kuling di rumah. Sewaktu-waktu mengarahkan anak pada bakal, tak terabas sepedanya, terdahulu kapalan yang gugur. Kapalan yang gugur kan anak ini gugurnya kesemen, maka menjadi geger otak. Dibawa ke dokter, dibelah otaknya, mati. Jangan dikira Jepang maulah sepeda halus itu adalah menggembirakan anak orang Islam. Bahkan di sana tipu daya syaitan dan iblis untuk supaya anak-anak orang Islam ini banyak yang mati mendadak. Sadarlah. Dipinjamkan ke anak kurang, lalu anak kurang merabah, lalu geger otak, mengkali bapak kurang masalahnya. Ini bisa terjadi bunuh-berbunuh. Nyawa juga pinjamnya anak pundak sepeda, anak pundak baca kapalnya gugur. Ada kejadian. Atau sepeda motor. Pinjamkan lawan awal taruh lawan matbar terang maka
ada bisa sebelum motor anak bunda jelas. Nang di rumah minjam belum datang, membawa kapal. Gara-gara nyawa anaknya mau minjam anak bunda sepeda motor, jadi sampai anak bunda terujuk tempat terasa. Turunnya turun kapal sebutin. Lalu jadi permusuhan dan dendam yang berkelanjutan. Nang ulun sampaikan ini adalah hadisnya Rasulullah SAW. Rasulullah itu rahmat. Sidin itu langsung nang menjalankan rahmat ke alam semesta. Supaya kita dan anak buah kita jangan kecelakaan di tengah jalan. Di akhir zaman jangan keluar rumah, banyak yang di rumah coba diting-ting dan tapi anak-anak kita kasihan. Apalagi rumah parat sungai. Anak buah kita berjalan, alasan kita bawa rumah parat sungai supaya nyaman bergerak. Banyak. Sebab baru banyak di sungai, tahinya bermanfaat kepada iwak. Bisa berkunyung, apalagi nang baru bisa berkunyung. Banyak nang mati lama. Jadi kalau sudah kita itu hendak selamat, maka jagalah generasi yang akan datang. Jangan sampai celaka di tengah jalan, jangan sampai mati lama. Mudah-mudahan ini menjadi renungan kita. Supaya kita jangan sampai berdosa lawan anak kita yang akan datang hidupnya sesudah kita wafat. Kedagangan geger utang, sepeda rabah, atau sepeda motor rabah kedagangan. Biar bapupiah halim, kada tahan juga. Ada kedua ini kan masing-masing bahalim. Kopi ada kacamata langsung di mukanya sini. Kayak orang menang di film barat. Nampak mana? Ya, ulun ingat ngaran Tuhan Halim. Mudah-mudahan almarhum Guru Haji Kashful Anwar nang kita setiap pengajian berkirim pakai lawan sidin. Seumur hidup kada pernah bersepeda. Matinya sidin kada pernah gugur di sepeda. Wah kita ini cagarnya menurut kawan kita. Lamun kada sing obaran kita nenek. Apalagi yang sudah Tuhan ini menurut para sepeda nang BMX. Lalu nang berjalan nang sudah tua, lalu memakai sepeda BMX. Anu kasihan cucu kita. Ujar cucu, kaya sama aku umur. Lamun kita juga apabila rabah, batas sampai. Ya kalau kayak apa aja menjalankan BMX itu putar-putar sehingga tangan kita berlapas sambil meninjak ada apa karena sudah bisa benar membagi awak menimbang awak. Tapi anak kita tetap melihat kita bersepeda BMX inyak 4 kakinya baru bisa. Kenapa hasilnya berabah melulu? Baiklah tangannya jangan nang lupa, lamunnya patah tangannya, lamunnya matanya terkena setang bujar matanya, lamun kena kepalanya geger utak nang kaya urusannya. Apalagi di si anak setikungannya.
Nang diharapkan menjadi orang alim, lamun bergondong. Di mana hendak alim, lamun lagi halus kesehatannya pada dijaga, keselamatannya pada dipelihara. Mudahan kita tawadhu, mudahan hati kita berrendah diri, mau menerima nang hak. Apabila nang ditender ini hak, hati kita menentang, namanya sombong. Karena hati sombong, rodul hak. Kadang menerima kata-kata yang benar. Kemudian sesudah ada melihat lebih baik orang lain. Ada nenek nasihat sarannya. Sudah ada melihat baik orang lain lagi. Di rumah tangga aja dulu terutama madu dengan madunya. Ini sangat penting. Biasa mengrajin dirian, mengrajin melihat kekurangan orang. Masing-masing melihat kekurangan kawannya dan sananya. Itu biasanya jadi lamun minta jelas banget sudah. Nang cagar kita pada beriman jelas banget sudah. Kemudian ulun menyambungi nang tadi biar dulu inilah aja biar aja daripada ulang gaduh bacaan biar aja bercampur baur biar aja sambungan nang tadi ada di hati ulang sambungannya. Masalah diri kita dan anak-anak kita, bahkan bini kita. Ayat Quran berbunyi, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada siksa. Di dalam Nabi Sihir bahwa ada anfusikum marah silap segala diri kamu. Lalu kita hubungkan memarasi diri dan menjaga diri dan anak buah, yaitu masalah kesehatan. Kita kaitkan bersama. Allah Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhar rasul, kulu minat thayyibat." Di dalam ayat lain lagi, "Kulu washrabu wa la tusrifu." Yang pertama, hai segala rasul, termasuk umatnya, makan oleh kamu min sebahagian thayyibat yang halal, cocok dengan selera, kada bertentangan dengan kesehatan. Itu thayyibat, maknanya cocok. Pertama halal, dua cocok dengan selera, tiga tidak bertentangan dengan kesehatan. Kemudian ayat kedua, makan minum jangan limpah. Hadisnya, nahnu qawmun la naqul hatta najua wa idza akalna fala nashrab. Kita orang Islam kada makan kecuali makan salat. Apabila lapar lalu makan, kada mau kenyang. Itu kita. Kalau orang lapar ya lain. Baru melapar makan. Apabila makan banyak. Itu beda antara Islam dengan kafir di bidang makan minum. Nah, kemudian kita dikalahkan di sini untuk diri anak buah hubungan kesehatan. Karena menjaga diri dan anak buah bidang kesehatan hukumnya wajib. Ini mudah-mudahan menjadi perhatian kita sahabat. Di sini masalah kesehatan sudah dilaksanakan setiap hari Minggu semalam. Digilau, dipinta spesialis dokter berbicara 1,5 jam sebelum membaca kitab yang masih ingat. Yang pertama masalah sambung
sampai kepada masalah jiwa, sampai ditutup pulang masalah keamanan. Polisi yang berbicara Kapolresnya, ditutup masalah pembangunan oleh bupati. Rasanya ulun masih banyak kejadian dosa lawan jiran di sini, karena ulun terdekat tahu di kesehatan. Jadi hendak menjaga akan jiran dan masalah kesehatan ulun kada sanggup. Oleh sebab itu minta bantuan melawan dokter yang ahli di bidang kesehatan masing-masing penyakit. Tapi karena waktunya hanya setengah jam, ulun merasa berdosa lawan jiran. Banyak jiran yang pada tahu cara-cara menjaga kesehatan, karena kalinya kada mendengar. Dalam karena itu, waktu kita mengadakan di sini dokter berbicara masalah kesehatan, banyak yang ditedengar ulun yang kada nyaman di dalam. Ada yang mengatakan ulun itu mencari wibawa, ada yang mengatakan ulun itu mencari nama, ada yang mengatakan ulun itu mencari macam-macam. Dengan adanya majelis dilainkan dari majelis yang lain, macam ulang balik penyakit gara-gara manis ketujuh lawang mangwaya ini ngarannya aja kancing gula. Jadi ngaran kancing gula apabila kami anggap aja kaminya samut mama dari udah samut manis. Nah, apabila sudah kencing manisnya tinggi, angkanya tuh awal turun di rumah sakit. Banyak yang cuci darah akibat kencing manis tinggi. Ginjalnya kada berfungsi lagi. Terpaksa cuci darah. Jadi kencing manis ini jangan dianggap enteng, supaya kita jauhkan diri kita ku ampusakum wa ahlikum. Irba'u ala anfusikum. Hadisnya adalah jaga. Nah itu manis adalah. Nah, yang ketiga mesin. Apabila pian banyak mesin, bujur aja kada hancur awak. Allah kisah ulang semalam. Nah 4 malam itu kalau di banyu kada hancur. Alim kada pa ibadat kada sekalinya makanannya wajib terus bujur aja kada hancur. Tapi darahnya tinggi. Apabila tekanan tinggi terus, akibatnya apa? Mati mendadak, jantung padat mendadak. Munnya kada mati sakit stroke. Lamun kada stroke gagal ginjal. Tuh kawan ulun di Surabaya. Kada sedikit di Surabaya itu yang bukan seperti ulun. Ulun gagal ginjal karena mulai ditarut umat si penyakit ngarannya kista. Kada ada obatnya. Kekawalan yang di Surabaya itu ada yang kencing manis menjadi cuci darah, gagal ginjal. Ada yang darah tinggi akibat kebanyakan mesin. Ini mesin yang bahasa Banjar, bahasa mata kurang. Lain mesin kurang kandangan, itu mesin kalutuk. Ada rasa mesin yang banyak. Nah, kemudian, kenapa pulang masang? Asal ada, jangan banyak apabila masang, kebanyakan masang, tandanya kan pian-pian. Satu mata riga. Kalau tahu di tangan orang banyak, riga. Ada makan beriga juga. Apalagi untung makan. Ngapa ngarannya? Itu ngarannya ulu hati. Ujar bahasa orang wahid mah. Riga. Mah ngarannya. Nah, kena akibatnya, nah, gambung kena parut. Ngarannya gambung parut itu gas. Gas itu angin. Mbahnya bahkan itu, ya kalau umpamakan
kali diumpamakan secangkir menggantikan di parut tuh 2 cangkir. Jadi parutnya itu menggelombang terus. Munnya kata kantut lagi, beriga kata mau lagi, pas cuci darah juga. Sebab apabila kantut kada keluar, angin kada keluar, banjir kada keluar, kami kada mau juga. Minta gagal ginjal juga. Asam tadi bakas. Ini napa ramannya tubuh terus. Asam buah antam terus. Kenapa lagi itu nang rajin orang nang masak rajin ada anu kalau daging nang masak habang itu namanya itu nang kari ada kata lawannya kena nang anak syaballah kalau namanya itu ajar. Nah itu lapan itu apa? Masam kalau sudah ajar nama hero 2 piring tadi lomboknya 20 biji peribahasa ajar. Nang masam itu ketujuan mencok bila kata lagi ya mencok. Nah, panas dah 2 buku tengah malam pulang makan sorongan. Lombok palawitnya 7 biji nang padas 2 buku panas tengah malam makan banyak untung puas saja alhamdulillah tertinggal. Apa kabar satu parut ya bawa nama apa kabar mahnya sudah jadi buledeng artinya menunggu waktu darah bakami darah itu akibat asam tadi. Agak nang lama dari bang nasi dikuati kawan-kawan. Kadang-kadang minyak yang anu manyang iwak dari laut. Dari laut tuh masin kalau minyaknya masin kalau nah lalu dikuahkan kan masin panas diambil bawang besanga. Ya kalau atau nang tadi nang ada hancur dikubur tadi anu wadi. Nah minta kenapa akibatnya pian nang lamak-lamak itu napa nang lamak-lamak itu ujar orang ini kolesterol. Coba pian dinyatakan nang Tuhan. Zaman musim bahari nang musim dingin minyak lamak nang di botol itu baku bujur minyaknya lamak baku nang kaya itu juga nang lamak itu di pembuluh darah kita mohon kada paham pembuluh darah di dalam urat lamak dimakan ini tertahan di urat atau di ucus itu naiknya menempel di ucus menempel lalu kita kada nyaman parut maula adapun di pembuluh darah atau di urat darah yang berjalan tertahan karena nang ini ada menghalangi lalu darah yang pada normal awak lalu rasa dipukul lamun darah bebuku-buku di situ lamun darahnya bebuku-buku di saluran jantung ngarannya panjang badan di saluran jantung lalu biar itu mencucuk sakit dada ujar mencucuk di atas kekajuan dada berusuk mencucuk hilangnya bertambah sebab mengobati kada kekaruan itu lamunnya sudah jadi banarnya katukan nang lamak dimakan jantung dihantamnya tahu kah jantung dihantam nang katupat kandangan hantam tersukan wajib hukumnya kada sunat lagi memang jantung dihantamnya napal habisannya lalu menyasak limbahnya kenapa lalu koma Cio matang di punya lagi. Nah, nang ini nang dijaga nang ku ampusakum irba'u ala ampusikum. Kalau kita terlanjur sudah Tuhan, bini kita ada anum lagi, ada Tuhan juga telah terlanjur anak-anak kita nih.
Anak kita jangan sampai umurnya handal. Jadi ya kegagulaan, jangan banyak anak kita itu. Ya Kak, minyak, jangan banyak, lama-lama anak kita ya kenang padat, jangan banyak masak, jangan banyak masin, jangan banyak. Nang kanan ini. Nah, nang hebat lagi wajah ini, biarlah minuman, makanan, baik karena makan orang tua, nang ada bacampur, pangawet, jauhkan, jangan sama sekali. Di situ kita menyayangi, jangan hati kita marah. Babarat yang nih, lamun sudah kita dasarnya dasar pemarah. Ada kawa, nang dibaca ini kata masuk. Orang sudah dasar pemarah, macam apa dasar? Nangaran penyarikan tanda dasar sudah ada kawa. Fa innama yarhamullah min ibadihi ar-ruhama. Maka hanya orang nang bersifat maras kasihan ajalah nang dapat rahmatnya Allah. Paham ke sudah? Lamun kada sifat maras kasihan, lepas dari rahmat Allah. Jadi madu dengan madunya, ahli rumah dengan ahli rumahnya. Siapa nang kada bisi maras kasihan, maka lepas dari rahmat Allah. Surga itu rahmat Allah, berarti masuk neraka. Man la yarham la yurham. Siapa-siapa nang kada maras kasihan, Tuhan dan malaikat dan siapapun kada jua berbuat maras kasihan lawan inya. Irham man fil ardi yarhamka man fis sama. Hendaklah ikam marasi orang nang di bumi, niscaya maras akan engkau orang nang di atas langit, yaitu malaikat. Irham ibadallah yarhamkal ladzi ammal wara ifdaluhu wa nawaluhu farrahimuna lahum nasibun wafiru min rahmatir rahmani jalla jalaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Maras kasihanilah semua hamba Allah, niscaya memaras kasihani akan engkau oleh Tuhan yang rata seluruh makhluk mendapat kurnia dan pemberiannya. Maka orang-orang yang bersifat maras kasihan, mereka itu mendapat bahagian yang sempurna dari rahmatnya Tuhan yang bernama Rahman Jalla Jalaluhu, mulia kebesarannya, wa amir jami'al khalqi, dan hendaklah engkau bergaul dengan semua ciptaan Allah macam apa, walau manusia atau kada manusia, macam apa bergaul, bi antakfiya anhum syarrafa, yaitu dengan bahwasanya engkau tahan dari mereka perbuatan, perkataan, pikiran yang jahat daripada engkau. Jangan berpikir jahat, jangan berbuat jahat, jangan berkata yang jahat terhadap semua ciptaan Allah. Fa inna Allah yakufu anka syarrahum, pasti Allah Ta'ala menyetop akan kejahatan-kejahatan mereka dari engkau. Ayo, apabila kita kada membuat jahat kepada orang pun kada membuat jahat kepada diri kita. Fakat ruwiya fil athar, sungguhnya diriwayatkan pada perkataan sahabat an sayyidil bashar, mengambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bunyinya, man arada salamata falyatlubha fi salamati ghairihi minhu. Siapa-siapa yang ingin mendapat keselamatan, maka hendaklah ia menuntut keselamatan itu di dalam menyelamatkan orang lain dari kejahatannya. Paham aja kan? Amun ulun hendak selamat, hendaklah ulun menyelamatkan orang lain dari kejahatan ulun.
Artinya ulun jangan berbuat jahat, berkata jahat, berpikir jahat ke orang lain. Niscaya ulun selamat daripada orang lain. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak minta doakan dan kian mudah-mudahan ulun sarumahan diampuni Allah dan diselamatkannya dunia akhirat. Dan ulun meminta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal lawan kian terutama lawan anak-anak angkat ulun yang bahagia, baik makanan, minuman, pakaian dan duit. Ulun minta supaya diridho akan dihalalkan, supaya ulun tapapai, tamakan, taminum, tasimpani, tabari-bariakan nang bujur-bujur halal. Terima kasih. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا حول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله أهل الأرض ويكون نومه عبادة بهذا جاءت الأخبار عن السيد المختار. Sesudah Habib memberikan wasiat kepada kita, yaitu wasiat Allah kepada semua hambanya, yaitu takwa kepada Allah, mengerja segala yang diperintah, menjauhi segala yang disuruh. Dan sesudah Sidin menjelaskan bahwa takwa itu diberi nama istiqomah, dan bahwa istiqomah itu ia yang sebenar-benarnya karamat atau tanda orang yang menjadi wali atau tanda orang yang sudah wasil kepada Allah. Jadi adapun khawarikul adat artinya menyalahi adat seperti kasyaf isi dan seperti berjalan di atas banyu, seperti lagi ke Makkah boleh datang semenit, dan seperti lagi sembahyang di atas hawa dan lain-lain daripada namanya lahi adat, maka semua itu tidak termasuk istiqomah. Maka ujar ulama-ulama ahlullah tidak menjadi pandangan. Yang menjadi pandangan istiqomah, dan istiqomah itu yang disebut karamat yang benar sebagai bukti orang itu menjadi waliullah atau wasil. Sesudah itu Sidin menyambung wasiat pula supaya kita bersifat maras kasihan kepada semua ciptaan Allah, terutama orang Islam, terutama lagi orang Islam yang di dalam hatinya iri dengki kepada kita atau memusuhi kepada kita. Lebih-lebih lagi sewaktu inya memusuhi, di situ kita mencurahkan kasih sayang kepada inya.
Adapun jalannya mengasih sayangi akan orang yang memusuhi dan menghiri kita, yaitu bahwa kita ingat akan sifatnya manusia atau makhluk ini kada kawa bagarak berdiam. Hatinya kada kawa jua menghiri, awaknya kada kawa jua memusuhi. Itu diperkalah. Inya itu la haula wala quwata, itu diperkalah, dan inya kada sanggup nantinya menyandang hasil perbuatan jahatnya itu. Jadi kalau kita sudah yakin orang itu kada tahu menolak akan takdir nang jahat di dirinya, dan inya kada sanggup menerima siksaannya, tapi inya manggawi jua, maka karena memandang dua orang itu ruginya, kita kasihan lawan orang itu, dan dua kali rugi. Itu jalannya. Jadi kada ada sama sekali kita itu terhadap orang Islam yang memusuhi atau menghiri, kita itu selalu marah atau selalu kita mengandung adat dan dendam. Kada ada sama sekali. Kalau kita mengamalkan wasiat yang kedua ini, yaitu memarasi, mengasihani, terutama orang nang sarumah lawan kita ini ya. Lebih-lebih lagi kalau kita madu umpamanya. Nah, jadi sesama madu itu hendaknya maras kasihan. Walaupun madu itu muntungnya kasar atau misalnya muhanya kada nyaman. Nah, di situ kita marah lawannya, kita sayangi aja inya. Jangan dilawan-lawan nih, jangan itu. Ini mudah-mudahan hidayah yang sudah sampai ke telinga kita, taufik kawa memakai pulang Tuhan menolonginya, karena hidayah dan taufik tetap dari Allah Ta'ala. Dan selama kita masih berdosa, hidayah kada mau datang, taufik pun kada mau datang. Kemudian nangka 3 wasiat sidin, hendaklah ikam berniat di dalam hati ikam itu berbuat kebaikan aja bagi seluruh orang Islam. Di dalam hati kita itu tidak ada niat hanya berbuat baik kepada orang Islam. Sebutkan niatul mar'i khairun min amali. Niatnya seseorang itu lebih bagus daripada amalnya, karena amal itu kelihatan di anggota luar, itu bisa rusak, dan amal yang di luar ini bisa ada gangguan, kada bisa tuntung. Amal yang di luar ini bisa dimasuki gangguan, lalu pada tuntung. Nah, misalnya membaca kitab, niatkan anak sejam, karena misalnya kepala sakit, parut kada nyaman, anu mual pinggang maigut, lalu ada gangguan itu, lalu setengah jam aja. Nah, jadi amal anggota luar ini bisa ada gangguan. Tapi lamun niat tadi hendak sejam itu ada gangguan. Maka niat itu lebih bagus daripada amal. Jadi hendaklah kita itu berniat yang bagus saja, lawan semuanyaan dan sana. Jangan ada niat buruk lawan orang sana. Ada lagi dalam hadis, hanya segala amal itu menurut niatnya. Jadi apabila ada berniat, kada sah amal itu. Kemudian sesudah sidin menyuruh
kita itu berniat nak bagus-bagus saja bagi seluruh dangsana, yaitu orang Islam. Kalau kita ini banyak karena bisi dangsana, macam-macam tingkah laku dangsana, berdangsana seagama, tapi orangnya banyak. Saikung aja kita macam-macam tingkah lakunya. Jadi menghadapi dangsana ini hendaklah dengan maras kasihan, dengan hendaklah kita berniat nang bagus-bagus saja, jangan ada niat nang lain. Lalu sambungannya, wala tudmir syarran, jangan ada di hati ikam itu bacampur nang kada bagus. Wala tastabtin ghillan, jangan engkau mencampur di hati ikam itu sifat membunguli lawan dangsana. Waraqisan dan menipu, jangan jual li ahadin minal mu'minin, bagi seseorang pun daripada saudara seiman. Fa inna man kana hadhihi sifatah, maka bahwasanya seseorang yang di hatinya berniat bagus, tidak ada di hatinya niat nang buruk, tidak ada di hatinya sifat khianat terhadap orang Islam, tidak ada di hatinya memunguli, menipu, memperdaya lawan orang Islam, serta suci batinnya daripada sifat khianat tadi dan menipu tadi. Ditambah lagi tidak ada sifat dandam. Itu kalau bahasa di sini orang-orang Matapura ini dandam ini bamukut. Nang jadi dandam itu ada bakasnya dulu masalah. Ada dulu masalah, ujar bahasa ini ada kasus. Nah kasus itu menimbulkan bekas. Bekasnya ini dendam. Nah ini, kalau orang dendam sudah hilang di hatinya dan nang khianat menipu itu kada lagi, apa jawabannya? Ya kunu abada ahlil ardi, maka orang itu paling ibadat dari seluruh dunia. Paling ibadat dari seluruh dunia. Wa yakunu naumuhu ibadat, dan guringnya pun ditulis ibadat juga. Bihada, dengan yang aku tulis tadi, jahatil akhbar an sayyidil mukhtar, datang beberapa banyak hadis-hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pertama, hendaklah kita melaksanakan wasiat Allah, takwa, mengerja suruh, menjauhi larangan, dan kita jangan ragu-ragu. Takwa itu iya yang diberi nama istiqomah, dan istiqomah itu iya yang sebenarnya karamat sebagai tanda orang itu waliullah, tanda orang wasir. Kemudian hendaklah kita bersifat maras kasihan kepada semua ciptaan Allah, terutama orang Islam, terutama lagi orang Islam yang memusuhi dan mengirihi lawan kita. Kita marasi karena hanya boleh. Kemudian hendaklah kita berniat yang bagus-bagus saja lawan kemunyaan orang Islam. Jangan ada niat hendak menipu, membunguli macam-macam. Jangan.
Kalau nang kaya itu hati kita, maka diberi pangkat paling faidat dari seluruh isi dunia ini, dan guringnya pun ditulis ibadah di dalam hadis beberapa orang kaya itu. Kemudian sambungannya lagi, wasiat sidin nang keempat, thumma aqlu alaika ma talahu rahman ala lisan siddiqihi Luqman fima awsa bihi ibnahu haitsu yaqul, aku hendak membacakan kepada engkau akan ayat yang telah ada di dalam Al-Quran. Allah mengesahkan nasihat ini dari Allah. Cuma di Quran mengesahkan yang mengatakan nasihat ini adalah waliullah yang bernama Luqmanul Hakim. Andaknya di dalam surah Luqman. Jadi ini kisahnya Luqmanul Hakim nang ucap, padahal ini adalah Allah nang menyuruh. Wasiatnya Luqman kepada anaknya nang laki-laki, menurut di kitab lain namanya Muhammad, anaknya. Nah, anaknya inilah nang dibawanya berjalan sesudah Luqmanul Hakim tua, supaya melajari anak ini bermasyarakat, supaya anak ini tahu cara-cara dan sanak yang banyak ini. Dan sanak seagama ini kan banyak, isi dan sanak orang Islam ini banyak. Lalu macam apa caranya menghadapi dan sanak ini? Luqmanul Hakim lawan anak Sidin Muhammad berjalan membawa hemar. Kemudian ujar Luqman, aku nak naik di hemar ikam nang mahirif berjalan sampai satu kampung orang banyak dudukan. Ujar nang dudukan dasar kada sayang, kada maras lawan kanan. Sorong nang Tuhan nyaman-nyaman di atas hemar, karena di seluruh mahirit sambil berjalan batis, dasar pada bersifat kasih sayang nang Tuhan itu. Ada kata-kata nang sumbang, maka orangnya banyak nang ini. Padahal nang dipadahkan kata kasih sayangnya kurangnya Luqmanul Hakim, kurangnya wali. Lalu Luqmanul Hakim berpandar lawan anak pada dua anak. Nah, ika mendengar kata napa ujar dan sanak seagama wajah ini salah bahaya pian yang disalahkannya. Namun mintunakai supaya jangan disalahkan dan sanak berganti. Ikam pulang naik ke atas, aku pulang nang mahir. Nah, ujar nang di kampung tadi, nah itu nang bujur. Nih, itu nang bujur. Anak-anak di anak di atas, hanya kada kuat berjalan. Sorong nang tua kuat berjalan, bujur ngarannya ujar nang tadi. Lewat kampung itu, datang kampung nang kedua pulang. Baduk-badukan di kampung nang kedua nih pulang. Ujar nang dudukan itu, dasar anak-anak kahada bakti lawan kuitan. Sorong nyaman-nyaman di atas kuitan, disuruh mahirit berjalan batis. Dasar anak patulahan. Nah, hendak mengaruhi kamu. Ujar orang wayah ini, orang nang wayah ini mendengar kasudah ikam, sifat orang wayah ini mendengar kasudah. Nah, inggih mendengar. Napa tadi nak? Salah pulang baik. Lawan pang dahulu lujur, nah ini salah pulang. Nyenengar orang banyak. Namun mintu aja sudah nakeh. Ikam turun, kita hirit pada dua.
Ujar na kampung tenan itu nang adil. Bada dua berjalan cocok tuan kita. Limpah kampung itu dua sudah. Lalu kampung nang ketiga. Ujar nang kampung ketiga dudukan. Bungulnya bisi tunggangan kada dinaik-naiki, kada dipakai, kada disyukuri. Nak mendengar kaingkam nak mendengar kata salah. Ulanglah bahlah. Nah iya kayak itu tas sudah. Kayak itu tas sudah. Nah itu, mbak itu minta jangan kayak pulang kita naik ya pada dua pulang naik kayak pada dua ke atas tunggangan tadi. Ujar yang tadi. Nah ujur ngarannya itu menyukuri lon tunggangan pakai. Bagus sudah lo nang kampung nang ketiga. Lewat lo nang kampung keempat. Terlalu benar ada kasih sayang lewat hemar. Kasihan hemarnya. Bapaluh lehernya dibuat berdua. Ya kaum pamawaya ini terlalu bana motor nang mestinya batapan dibuat 18. Ya kawaya ini telah nak mendengar anak ujar Muhammad mendengar apa salah pulang bahlah nak itu nak sudah pokoknya lamun kita nak namun kita hendak mencari supaya barataan urang ketujuh ada pokoleh. Kada pokoleh. Man tolaba malam yukhlaq at'aba walam yurzaq. Siapa mencari nang kada diulah Tuhan, bauyuh-uyuh pikiran aja tapi kada pokoleh juga. Tuhan kada maulakan samunyaan manusia lawan kita cinta kada dimulakan. Pasti ada nang kada ketujuh. Pasti. Lamun kita orang nang berdosa ada nang kada ketujuh. Untung kita di mapa itunya. Kita berdosa ada nang kada ketujuh. Untung. Kenapa jadi untung? Orang kada umpat lawan kita. Coba lamun kita berdosa, orang ketujuh umpat, dosanya kita menanggung. Mun orang kada ketujuh, lamun kita untung, lang nyata kita aja serongonan menanggungnya. Itu pangkesannya.